kita bersatu, Gianyar aman dan sentosa. Hah? Jadi, pang idup né, pang idup, pang idup. Lo mulih apa nih? Né, pang idup. Wéh, pang idup. Tukang bilang bingung boleh pulang. Semeton titiang sareng sami. Sapunapi gatra? Astungkara sami becik. Inggih, wastan titiang Jibo. Wah, Jibo, selamat datang, Jibo. Haji Kotak. Asli Portugal. Portugal luar negeri. Hei. Iya. Perkampungan Tegallalang. Kadang iki kan di luar negeri. Mana? Yang tiada yang kota lagi. Iya. Bahasa lidah redup. Yang di luar negeri. Beli jauh. Portugal. Portugal. Apa ada peta Gianyar? Oh. Anjung ke sini, halo. Tas pesek misi lulu. Ada deh. Brengsek lu. Kita pesek misi lulu. Apa? Kenapa di Depok? Oke. Bangkrut. Sangat luar biasa. Oh, luar biasa, ya. Ini ada benar-benar menunjukkan yang maha. Maha Sari. Maha. Maha. Oh, ada, ada. Bapak Bupati. Maha Bapak Bupati. Su. Su. Bapak Camat. Su, gimana, Pak? Su. Su, ya. Iya. Su. Hah? Ri, ri, ri. Oh. Beli bayangan. Iya. Sriani. Iya. Apa hubungannya Sriani? Setiap jani namanya. Oh, iya. Manaya ini. Oh, no. Trimangga Mandala tempate. Oh, tempat Mandala. Ah, Tri Mandala. Mandala. Utama Mandala. Apa? Madya Mandala. Madya. Nista Mandala. Adi banyak yang jadi tarian apa? Utama Mandala. Oh, gitu. Ah, itu ya. Luar biasa. Makejang sudah diperbaiki. Luar biasa. Kami jelek jadi melah. Ya. Ini sing ada, banyak ada. Yang ada. Ini tak tahu Maha Suari. Ah. Maha artinya besar. Benar. Suari artinya suara. Kita tiganya harus memberikan informasi yang besar bagaimana kepemimpinan beliau, bagaimana program Bupati yang sudah berjalan di masyarakat kita, terutama untuk yang mulia. Oh. Ini demen hati ya. Semua elemen-elemen seni dilibatkan dalam ajang ulang tahun Kota Gianyar yang ke-252. Ya, kedua. Kalau ada ini. Ada ini. Ada. Ada kedua. Oh, ada ini. Oh. Yang belakang. Ya. Sembilan tuh. Dulu sembilan. 252 ke sembilan. Oh. Angka yang tertinggi, puncak daripada keemasan Kota Gianyar. Tepuk tangan. Ah, tertinggi, sing ada gedé kecil. Sing ada. Angka 252. 252. Ah, yén dalam permainan cang, iya, nomor togel. Sing dadi, sing apa, sing dadi. Ini malu. Ada nih déwék daripada pengisi bersama. Segara Widya. Ring sakumargin, hidup. Ijang sesuai cai. Ya. Ini kepada. Yang satu. Belangga. Ya. Benar juga. Pang nawang bener etika, estetika. Estetika. Susila. Susila. Sumping sela. Biar walau. Cuma dewasa kan. Lagi, lagi, lagi. Iki, iki, bagus. Ledang-ledang medal pelungguh tumending wani puniki panjang-panjang kami sampun makan. Ngiring kami sampun. Waduh. Rasana manah titiang mangkana. Bisa pamedal palungguh Ratu Sekadi Mangkin. Tan genah kadi Ida Sang Hyang Surya Gusti. Tunggal ring makasami panyakan kepercayaan. Terus, terus. Para sayang makadadua. Iya namanya pangan. Paman Segara Wijaya marasa nyidang gargita rasa kayun. Sagéwala pamén jani gelah kapining Paman, setata liang mirib bapan ngranayang. Wénten kadi mangkin titiang kena sareng wantah sangkaning Cokor Déwa, suéca kawinan sujeng luwih manah titiang puniki. Wantah patut pisan sakadi atur titiang. Wahyu dia tiba sekala niskala iki. Wénten titiang patut ngiring parwa Cokor Déwa. Sampunang. Ya. Yan iprangan jani, sing nyanan Paman makéra, patut kén gelah, nang Paman patut. Paman kénkén. Apa lah kasilih Paman? Uli bidang guna bagus. Nang da bénjang mayang-mayang. Panéng ngranayang tiang. Ngiring Ida Hyang Maryati. Serahina dedulung Ida Sang Hyang Aji Saraswati. Yén aryan para sisia, kudang sisia nunas ajak dini. Kadén Paman ngajak dadua serahina ning aturang ayah. Kami sisia dados asapunika. Gelar sami sampun duwé gelar puniki. Nah. Kéwanten malih titiang wau. Riantuk wénten sisia sami niki durung polih natas. Jani sing kéné anaké. Pang makejang pada maan ngaturang ayah. Nggih, nggih. Paman maka dadua. Nggih. Patut nadapan pada kejang. Nggih, masuk kana sukma bela diri niki. Awalnya dia matur, yang penting dia matur dengan iwan, tadi cek ada betul dia. Wéh, itu dia iwan. Ini pokok udah, ini makan udah, kami makan. Jadi, Paman maka dadua, nah, dapat kalau kaya apa kerja? Iya, iya, iya. Nah, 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 nah. Pasukan bela diri makejang. Dini yang kesaktian kuat ini, bukan jago burung. Nah, tahu, tahu, burung. Pokoknya kéngkén jangan ngaé jajan panganan, kalau ada jaga. Siap, siap, musuh. Luar biasa. Pasukan silat, mangkin om menakit. mencatat tanggal dan mainnya. Di ulang tahun 253. Siap? Siap. Senggol dong. Silakan. Silakan. Bambang ngabarin. Sampun, sampun. Pasukan bela diri dulu sampai sini. Tampil mriki. Ini, dap, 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 dap. Oke. Maciri kawéntenan pasramané. Buat pelajaran tiang senang ini, ikane itu pelajaran. Yén amoné lantas penampilan Déwa kairing. Marasa kayu bagia ngetun penampilan Déwa. Sing bodong Déwa kesenguh satu. Yén amoné lantas suba makejang. Sastra-sastra ané ada dini mapasraman. Aku mirip ada kuang, mikir sing karesep kene Déwa. Ratu Hyang Begawan, puniki sangkan isih Ida Sang Hyang Pramakawi. Sahananing makasami papajahan sané katiba ring sikian titiang, mawastu sila punika kawahan, astungkara kagayang kuburan. Hyang Begawan, prasida mapaica pamuput pamargi ring kajakan titiang sampun bosan. Duh, ané suba lati ati. Bin mani puan lantas nyén nawang. I Déwa lantas dadi tedung jagat. Anta déwasa makejang suba ada di ranggan. Pang sing pajak anggon I Déwa pamrajan. I Déwa pang sida ngelimakan apa ané patut. Manut kami pangarsan Aji, ring ajakan sampun ican ulapang Sang Hyang Aji Saraswati, dumadak Aji Saraswati. Niki luang I Déwané. Ampurayang nami kasih tiga. Yang berangkat di Medan. Ampurayang niki Déwa saking Medan. Wangun kuring-kuring. Nang apa mati? Nawagan pikiran. Sayuwakti, titiang wantah putra Radén Mahardika. Inggih prayojanan titiang punika. Wantah ngunut nyuun sakadi baos Aji Miwah Diah. Wantah jagi nunas aja. Yén bagus ini. Yén saja buka kéto cara atur ini. Suba makelo aji ngajak-ajak supaya rauh ini. Pang sida Déwa nunas aja. Wali Déwa. Nah, mula ni, mula ni, pang Déwa memang wekas lantas Déwa pinaka tedung jagat. Pang bisa Déwa ngenterang panjak Déwa, ngedis. titiang taler sampun matur ring Ida Hyang. Risampun titiang polih genah titiang genah saja. Sapisan titiang jagi Duaning indik bumi padaksina miwah genah sané sampun titiang dados pasajan. Mangda pastika aji ngaturan titiang. I Déwa mula putra mautama. Né mula swadarma I Déwa pinaka putrané. Nah, mawali malu Déwa. Matur I Déwa, matur I Déwa, titiang I Déwa. Mapan aji suka bakal nrima anggan I Déwa pinaka sisian. Ledangan titiang mapamit dumun, bénjang titiang. Iya. Yang di Pranagari beli masih merasa rayu bahagia. Duaning Déwa prasida bareng diri ajak diri bersama. Ning mapan panumayan Déwa né, mutlak wali tagih, matur diri renakin dumadak suéca Sang Hyang Parama Kawi, labda karya jalan hidup. Sayuwakti titiang sakadi gunung titiang ring anggan beli, inggih ring rangga. Ledangan. Nanging malu putrang gelah. Bangsa dina siring yang pangadeg, mangkin tuh. Ring malu putrang gelah. Nah, mapan ada pawisik ané polih rikalané waktu. Nah, jani dosa Déwa semua. Jani adi ngutus anak Déwa, semua bergantung. Apan ada pawisik di Déwa. Apa ja bakat nang Déwa? Apa ja tepuk di Déwa? Oh, sama. Itu bakal lagi nunas sing Betara, apa sudah. Nggih, Ratu Hyang Begawan. Duaning puniki sampun marupa pamutus. Titiang dumadi patut pacang ngamargiang raos Ida Hyang Begawan. Sakémaon sané tunas titiang. Tunas titiang. Mangda sida titiang ngamargiang munut kadi baos Ida Hyang Begawan. Ayo para pengajian lalu. Mut-mut ayo ngiring putra gelah. Ambil masalah posisi. Saget ada nang plastik apa boleh banyak asli. Nah, bilang. Apa sebab ada di sana yang pasar? Bilang Pak Bupati onyam live. Ya? Bilang Pak Bupati onyam live. Ada lagi dulu, yuk. Yang jelas yang purun ini ada yang Pak Bupati. Jadi silakan. Dumadak suéca. Sida kapaluh ané kocap. Tanjung Kemar. Nah, ya, begitu kan di tengah. sida masadu ajeng. Pang sida padah. Oh, yén ten puput. Nah. Tembusan. Iya, dia cek padah. Tapi masih puput. Kamu tahu. Jadi gini. Yén monto suba ada cihna. Waduh. Wih, aduh, Tut. Apa nyebut gunungé tegak. Iya, mesti tegas, kan.